Suhudul mina teh kita taat, baik sholat, saum, zikir, ya, infak, sodakoh, gitu. Ya, yang umum adalah sholat, ya. Kita sholat. Suhudul mina itu ketika kita melaksanakan ibadah sholat, kita menyaksikan Allah yang menggerakkan kita, gitu. Jadi harus sampai situ. Suhudul mina itu bahwa tong diaku eta taat anjeun, gitu. Jangan diaku oleh kita bahwa kita telah taat. Kemarin sudah beres bahasannya yang kemarin, ya. Yang kemarin, mandona infikaka lutfihi an qadarihi fadzalika likusuri nadrihi eta. Kemarin sudah dibahas, tidak perlu dibahas lagi. Jadi kita melaksanakan taat ini bisa masuk surga, taat ini ketika suhudul minna, nyaksinya dina diri abdi teh aya kudrat Allah, aya iradah Allah, aya kekuatan Allah, nya aya ahwal Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi awrathna al-kitaba alladzi nastafaina min 'abdina. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tibayan mangga urang sami-sami manjatkeun puji miwah syukur ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Birehna urang sadaya dina udi ieu alhamdulillah bisa ngalaksanakeun deui salah sarios amar Allah nyaeta tolab ilmu. Insyaallah mudah-mudahan hadirna urang dina ieu majelis ilmu ku Allah dicatat sebagai bentuk ketaatan urang ka mantena amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat wa salam muga tetap dilimpahkeun ka junjungan alam habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu kudu simkuring dihormat pembawa acara, anu kudu simkuring dihormat kasepuhan Bapak Haji Adul, oke, para warga sadayana, semua jamaah yang sami hadir. Wabil khusus ke Pak Haji, alhamdulillah kedua kalinya kita bisa bertemu kembali di majelis ini. Hadirin jamaah rahimahumullah, untuk keberkahan kita mempelajari ilmu-ilmu yang sudah ditulis oleh muallif, maka kita bersama-sama bertawasul kepada beliau Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari ila muallifi hadzal kitab al-hikam Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari wa ila Syekhina Bapak Syarif Muhammad Zakaria wa Syekhina Rasyidul Murid Syaikhulillah lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin jamaah rahimakumullah, sebelum saya lanjut ke materi lanjutan, sedikit ada pengumuman untuk semua warga masyarakat yang ada di RT 2, khusus umumnya RT 1, RT 2, dan RT 3, bahwa sehubungan masjid kita belum selesai, saat ini lagi menggarap tempat wudhu, ya, toilet, tempat wudhu masjid kita ini. Juga masjid ini belum selesai, ya, belum 100%. Beberapa bulan yang lalu iuran infak sedekah warga masyarakat sementara dialihkan pada kegiatan halal bihalal kemarin, ya. Total tidak ada yang ke masjid, tidak ada yang masuk ke panitia pembangunan, semuanya ke panitia penyelenggara halal bihalal, dan alhamdulillah kegiatan sukses. Nah, untuk itu saya umumkan kembali atas nama jajaran panitia pembangunan Masjid Jami Al-Mujahidin bahwa mulai minggu ini mulai kembali nagihan nagihan tersebut hutang datang. Jadi panitia seperti biasa akan datang ke rumah masing-masing, karena pembangunan kita yang hari ini sudah menghabiskan angka di angka 1,7 miliar ini murni, ya. Tidak ada bantuan dari lembaga manapun, tidak ada bantuan dari pemerintah sekalipun, ya. Kita murni swadaya masyarakat. Jadi masjid ini murni milik masyarakat Citiis, khususnya 3 RT, ya. RT 1, RT 2, RT 3. Dan ini menjadi masjid kebanggaan kita, ya. Mungkin kalau saya lihat dari sisi volume bangunan di Kecamatan Parakan Salak ini paling besar, ya, masjid kita ini paling besar dan mungkin paling megah, ya, kalau sudah selesai, gitu, ya. Kalau sudah selesai paling megah. Jadi tinggal masjid terawangan depan, finishing di depan itu belum. Kalau dalam sudah selesai, tinggal di luarnya. Kemudian juga yang jangka pendeknya adalah WC, ya, dan tempat wudhu. Alhamdulillah tempat wudhu sudah ada 50%, ya, 60-an lah, 60%, ya, sudah tinggal finishing juga. Mudah-mudahan warga masyarakat tong bosen kalau ada petugas yang bertamu dan berkunjung, jangan dikunci pintunya. Gitu Pak Haji di sini tiap minggu, ya. Ada yang hari Minggu, ada yang hari Sabtu, itu tergantung petugas. Petugas di RT 2, kalau saudara biasanya kan saudara dia. Sekarang kan nggak ada, mungkin langsung oleh pemandor, ya, oleh pemandor atau Pak RT lah, ya, untuk petugas. Jadi tong bisa saha seperti biasa, tong bosen, ya, tong bosen, nah lamun dek dihitung-hitung tang cukup kerengga bangun gedong di surga, tang cukup, kira cukup nang kebe geus beres masjid kakarak urang boga anggehan, boga arep-arep keuneun naon sebuah istana megah di sur
di surga nya beriheun di imah di tujuhnya mah imah deburut nya imah reyon di imah mah hujan basuh ke jero lerse nya kemah di surga ku Allah bakal dibangunkan istana megah ya, nilainya mungkin tidak akan ada nilai dibandingkan dengan real estate termahal sekalipun di dunia ini ya. Jadi kemegahan bangunan kita yang akan dibangun oleh Allah ini percaya tuh itu Allah akan memberikan bangunan megah untuk kita, gedung istana yang megah di taretesku intan berlian, dan kita akan menjadi raja di situ ya, akan menjadi raja, dinobatkan oleh Allah menjadi sultan ya, sultanul jannah, surga kita akan menjadi. Kenapa Pak saya katakan sultan raja? Karena penduduk surga ini ya, hartanya itu sejauh pandang mata memandang ngan sakumaha jauhna eta lokasi lahan kekayaan orang di surga tetap bisa didatangi dalam sekejap matanya, sekejap netra bisa lempang gitu. Ayeuna mah urang hayang ka parung kuda wae kudu naik mobilnya. Kayak mata kudu Pak. Pengen ke ujung wilayah kekuasaan saya ini. Sekedar netra geus aya di ujung. Teu percaya? Kewe buat kiamatnya. Kita nunggu kiamat. Nah gitu ya. Jadi mulai minggu ini kebetulan petugasnya ada, petugas RT 1, petugas RT 2, petugas RT 3 ya ada. RT 1 mah belum ada ya, enggak ada. Kan RT 1 make subuh di mobilan. Begitu bola warga sadayananya urang yang dikereudei pembangunan Masjid Jami Al-Mujahidin supaya ulah yang kolong kana waktos enggak urang teraskeun. Hikmah anu ka 107 kemarin 100 genep. Ayeuna 107. Bismillahirrahmanirrahim. La yukhafu 'alaika an taltabisa tariqu 'alaika wa innama yukhafu 'alaika min ghalabatil hawa 'alaika. La yukhafu entong dipikasieun, jangan merasa ditakut, jangan merasa takut alaika untuk kalian, untukmu gitu. La yukhafu jangan merasa takut alaika untukmu, tong ngarasa sieun alaika ka anjeun naon antal tabisa kana yen geus saliru naon at-tariqu jalan tincakeun alaika ka anjeun. Jadi lamun diartikeun secara letterlek kieu la yukhafu alaika antal tabisa tariqu alaika, jangan merasa takut ketika kita salah melangkah gitu. Jadi jangan merasa takut ketika tingkah kita, perbuatan kita, amal kita salah. Lihat salahnya. Idza kunta di mana-mana aya mutalabisan saliru bihalin kalawan tingkah minal ahwali tina pirang-pirang ahwal seperti naon kataati seperti tingkah taat au maksiati atau tingkah maksiat au ni'matin atau tingkah nikmat au baliyatin atau tingkah baliat. Jadi
tong sieun ketika orang salah tingkah, salah lengkah ya, dari sikap dan perilaku kita, antal tadi satariku alaika, saliru dina lengkah anjeun ayat tegesna tariqul ubudiyati, jalan ibadah urang, allati anu tusiluka, anu bisa nepikeun ka anjeun ya, bisa tepi anjeun, bisa usul anjeun ila rabbika, terhadap Tuhanmu. Ingda talbisika, ketika saliruna anjeun. Jadi tongsiun ketika kita salah lengkah dalam menuju perjalanan suluk kita kepada Allah. Jadi tongsiun ya, tongsiun ketika orang beramal, melakukan perjalanan ya, perjalanan dohir, perjalanan batin. Perjalanan dohir disebutnya ibadah, perjalanan batin disebutnya amudah. Sieun sieun tetapi kalau indah talbisa kabihalin mintil kal ahwal, sebab tingkah orang salah wae, salah tingkah dina tingkah orang. Kenapa? Tong sieuna teh kieu, lianna syari'ata, karena sanyanyana syariat, ilmu syariat, hukum syariat, mubayyinatun, geus jelas ya. Lidzalika ku eta hukum syariat. Faina maka sanyanyana ngan sahajal nawara anu ningali fil kitabi wassunati, cukup ya. Ketika orang berbuat salah lengkah tongkeun, kenapa? Karena tuntunan kitab Al-Quran dan sunnah Rasulullah ini mubayyinatun, udah jelas gitu ya. Jadi sudah jelas tuntunan Allah, tuntunan Rasul ini semuanya sudah bayyin, sudah mubayyinatun, sudah jelas pertela, daya nu samar, nggak ada yang samar, semuanya sudah jelas. Kalau pergi sadayana, tah cek Ibnu Athaillah, jangan takut ketika kita berbuat salah. Nih, lengkah kita salah, taat salah, maksiat salah, nikmat salah, baliat salah, tongsiun salah, ya, tongsiun terhadap itu. Tapi apa? Wa inna majang pastina yukhafu, wa inna majang pastina yukhafu kurusieun aranjeun kabeh, yukhafu kudu dipikasieun alaika kanjeun kabeh. Naon? Min golabatil hawa, tina ngalindihna hawa nafsu, tina ngalindihna ngelehkeunana, mengalahkannya hawa nafsu, alaika terhadap imanmu. Kalau bagi sadayana keren ya. Mudah-mudahan ya, setelah membaca hikmah ini ya, rasa takut kita pindah. Yang kemarin mah kita takut berbuat salah, takut berbuat maksiat, ya, takut salah langkah, takut langkah-langkah kita ini tabrakan dengan hukum, ya, tabrakan dengan hukum, takut gitu. Nah, sekarang dirubah, rasa takut itu apa? Kita harus merasa takut ketika hawa nafsu kita mengalahkan iman kita. Iya mah kudu diperjelas ya. Sok tingali. Wa inna majang pastina yakhafu, kudu sarieun aranjeun kabeh alaika kanjeun fi hadhil ahwali dina yatingka min golabatil hawa, dina
ngalindih hawa dina ngelehkeun hawa nafsu alaika kana iman anjeun. Akibat orang bisa dielehkeun ku hawa nafsu hatta sehingga yu'mika lolong anjeun, lolong buta an ru'yati tariqi tina ningali jalan. Tasdika maka ngamaksud anjeun amma tina perkara dzukiro an mesti caritakeun. Ku sabab buta paningali anjeun kunaon make buta sabab iman urang eleh ku nafsu. Ku sabab iman urang eleh ku nafsu maka penglihatan kita buram bahkan sampai diponis yu'mika dilolongkeun anjeun ku hawa nafsu naon ru'yatu thariq dina ningali jalan langkah urang. Misal bi antu jaba kusabab iman kita kalah dengan hawa nafsu maka taat kita pun jadi rusak. Kunaon bi antu jaba karena bisa jadi ujub eta jalma ditaati ku taat wa tusirru fil ma'siyati jeung terus eta jalma diikat kuat berbuat maksiat, jadi dikendalikan. Watus taqillun ni'mati jeung disaeutikeun nikmat anjeun ku sabab naon fala taskuruha ku sabab teu syukur anjeun. Wa tajza'u fil baliyati wa tajza' jeung tajza'u teh galau ya. Halu'a jazu'a dalam bahasa Quran. Halu'a jazu'a ya. Berkeluh kesah. Jadi keluh kesah ketika menerima ujian. Bahasa Sunda mah aral diberi ujian teh apa. Nah, para wargi sadayana ya, ieu hikmah mudah-mudahan bakal jadi ubar keruran. Kusim kuring bakal diurai secara sistematis sepoos kahartosnya. Punten. Terus ahwal jalmi, ya. Ahwal 2, 3, 4 sarua ya, ahwal 1, 2, 3, 4 kurang sistematis kan. Awal kita pertama dapat nikmat, yang kedua lihat, yang ketiga taat, yang keempat maksiat. Jadi kadang-kadang masih darder, masih dalam perdebatan gitu ya. Santri lo mau nanya iya. Sama, ini juga nikmat, baliyat, yang ketiga taat, yang keempat maksiat. Tapi warga sadayana kusimkurin digambarkan kieu. Naon gambarkeunana? Hiji ahwal anu salamet. Ya. Ia Allah memberikan jalan itu 4. Ya. Semua orang kebagian nikmat, kebagian baliyat, kebagian taat, kebagian maksiat, semuanya kebagian yang 4 ini. Ya. Kemudian kalau warga sadayana, yang nikmat ini dia bisa bersyukur. Baliyat bisa sobar, taat syuhudul minna, maksiat taubat. Nah, hadirin sadayana,
iya geus dibere jalan tong sieun, maksudnya itu la yukhafu, tong sieun anjeun ketika anjeun menang nikmat, tong sieun anjeun ketika anjeun menang baliat, tong sieun anjeun ketika menang taat, tong sieun anjeun ketika berbuat maksiat. Sebab apa? Sebab Allah sudah memberikan solusi semuanya. Aya jalan keluar gitu. Dan jalan keluar ini ya, mubayyinatun, jelas ya, hujahnya banyak dalam Quran, dalam kitab, dalam sunnah Rasul ya. Jadi orang mendapat nikmat harus syukur, dan ini akan menjadi ahlul jannah. Pak, ayah yang jadi ahli surga? Ayah yang ahli surga. Kuncinya, solusinya, jadi orang diberi nikmat oleh Allah, kebagian semua nikmat. Nah, lamun hayang ke surga, ketika mendapat nikmat, ya harus syukur. Ketika kita mendapatkan baliat, dan baliat ini bisa jadi alat, bisa jadi jembatan kita masuk surga, harus apa? Harus sabar. Ketika kita melaksanakan taat, ya, kita melaksanakan taat, bisa masuk surga dengan taat ini, dengan cara solusinya adalah syuhudul minnah. Bina hikam ayat. Bina antal tabisa tariqu alaika ya, fa inna min nadril kitabi wa sunnati wujida ma yurshidahu fa'ubudiyatika fit ta'ati antashhada minnatuhu. Eta ayatnya. Suhudul minnah itu apa maksudnya, Pak? Suhudul minnah teh ya, kita taat, baik sholat, saum, zikir ya, infak, sedekah gitu. Ya, yang umum adalah sholat ya. Kita sholat. Syuhudul minnah itu ketika kita melaksanakan ibadah sholat, kita menyaksikan Allah yang menggerakkan kita gitu. Jadi harus sampai situ. Syuhudul minnah itu bahwa tong diaku eta taat anjeun gitu. Jangan diaku oleh kita bahwa kita telah taat. Kemarin sudah beres bahasannya yang kemarin ya. Yang kemarin mandona infikaka lutfihi an qadarihi fadzalika likusuri nadrihi eta. Kemarin sudah dibahas, tidak perlu dibahas lagi. Jadi kita melaksanakan taat ini bisa masuk surga, taat ini ketika syuhudul minnah, nyaksinya dina diri abdi teh aya kudrat Allah, aya iradah Allah, aya kekuatan Allah nya, aya ahwal Allah gitu, aya hal daya ya. Aya hayat Allah, aya ilmu Allah ya. Ariyatun Bang. Ariyatun teh pinjaman. Allah nginjemkeun naon? Pinjemkeun sifat-sifatna ka urang gitu. Kita sholat, jangan diaku bahwa kita lah yang melaksanakan sholat ini. Ya, kumaha tuh? Ya. Allah nakdirkeun urang daek sholat. Allah nu mere irodah ka urang sehingga urang hayang sholat. Yang sholat berjamaah. Ya. Kadieu bebeujeuh ka sadayana jamaah salit nyimpang. Jelema munafik ku Rasul di cirian ada berapa? Cirina jelema munafik. Aya tilunya. Tilu. Di mana ngomong bohong, ya. Di mana diberi amanah, khianat, nolik, janji, ingkar. Kade eta geus masyhur. Kan aya hadis nu teu masyhur. Itu masyhur ya hadisna. Kadang dibaraca ting geus urang dibaca hadisna gitu. Ternyata aya keneh cirina jelema munafik.
Saha jelema anu salat subuh di imah sorangan teu berjamaah di masjid sia santri munafik hiji ya ulah kata komo santri mah salat subuh di kobong ari masjid dipireun kobong kepet jadi tandana jelema munafik teh nyaeta jalma anu taradaikeun salat subuh berjamaah. Dua, jalma anu taradaikeun salat isya berjamaah. Aya sabaraha waktu salat wajib? 5. Nu diambil ku Rasul 2 waktu salat, hiji waktu salat isya, 2 waktu salat subuh. Cirina munafik nyaeta jalma nu cadu berjamaah isya jeung cadu berjamaah subuh. Loba nu kabedil sih ieu. Loba anu kabedil nya tapi dah kumaha nya ulah tilu we ciri munafik ti baheula janji ingkar, diberi amanat khianat, ngomong wadul bohong, nya tukang bohong, tukang ingkar janji, tukang khianat, tah eta munafik. Tambahan ieu mah jelema anu tara salat isya jeung jalma anu tara salat subuh eta teh tingkahna jalma munafik. Begitu. Berarti isya ieu mah insyaallah orang terbebasnya tidak akan jadi orang munafik di isya ieu. Nah, maksudnya syuhudul minnah. Ya, syuhudul minnah. Orang bisa ngelaksanakan sholat teh kusabab memang iroda Allah. Allah karep. Simkuring rek naros. Ari jalmi-jalmi anu aya di sakuringeun urang. Orang-orang yang ada di sekitar kita, kalau kita tanya, Anda mau masuk surga, mau masuk neraka? Kira-kira jawabannya udah ketahuan belum? Apa? Ingin masuk surga. Kalau Anda ingin masuk surga, maka Anda harus sholat. Maukah Anda sholat seperti orang lain? Jawaban anak, mau. Hayang atuh urang oge sholat. Ngan kadenge we azan keheula. Kadenge azan tanaga boga itu teh nya. Tanagana mah aya ada jagjag, dititah ngaji jagjag, tapi tidak datang ke tempat majelis ilmu gitu. Kunaon cing make teu datang? Iya, syuhudul minnah. Ya. Karena Allah yang menggerakkannya, karena Allah yang memberikan kekuatan kita, Allah yang memberikan kudratnya, Allah yang memberikan irodahnya pada kita, sehingga kita nyaksi bahwa taat ini adalah takdir Allah. Ya. Maksiat, orang berbuat maksiat, loba nu maksiat loba, asal maksiat. Tongkeun nya Nabi dina Quran, dina hadis, dina sunnah geus mere gambaran bahwa orang yang bermaksiat jangan terlalu takut. Kenapa? Orang yang maksiat pun bisa masuk surga. Orang yang maksiat pun bisa menjadi ahlul jannah dengan syarat taubat. Ini tuh solusi, Pak. Itu solusi, Pak. Ya, solusi. Solusi ini ya kita harus lakukan, ya mau tidak mau. Nah, ini kita jangan takut salah jalan ketika nerima nikmat. Kita jangan merasa takut ketika kita mendapatkan ujian. Kita jangan takut juga ketika kita salah melaksanakan taat. Kita jangan merasa takut ketika berbuat maksiat. Kenapa? Karena Allah sudah siapkan solusi. Nah, lamun kita bisa mampu menjalankan solusi ini, maka di garansi kita akan menjadi ahlul jannah. Ini bahasa nu ieu mah
La yukhafu. Teruskan jam. La yukhafu. Hah? La yukhafu alaika tongsieun. Mana tuh nuku aplikasi? Nah iya, yang harus kita takuti ahwal yang kedua ini ahwal yang pertama, ini ahwal yang kedua. Jadi ahwal yang kedua sama, diberi nikmatnya, diberi baliat, diberi taat, diberi maksiat. Ya. Ketika kita diberi nikmat, maka tus takilu. Ini ngarasa saeutik we nikmat teh. Ya. Jadi orang ketika diberi nikmat merasa sedikit we nikmat teh, teu loba ti Allah teh nya. Model orang, padahal Allah memberikan nikmat, memberikan rezeki disesuaikan merenang dengan kemampuan rezeki. Anu penghasilan orang sabulan misalnya 3 juta, ku Allah diberi munasabah disesuaikan dengan penghasilan, diberikan rezeki 1 juta nya tambahan anak 1,5 juta penghasilan tambahan misal, wajar deh. Wajarnya munasabah. Kenapa? Karena sesuai dengan kemampuan dan posisi kita gitu. Coba petani yang setiap hari mendapatkan rezekinya sederhana, cukup, tiba-tiba Allah memberikan rezeki meledak. Emut bahala kerjaman SDSB. Nah, ingat ya, seorang tukang bakso masang SDSB jebol yang 1 miliar. Akhirnya basona dialungkeun, beres ngalungkeun baso, manehna sok barang ningali duit 1 miliar. Sok jantungnya dibawa ke rumah sakit, ternyata langsung ngedrop jantungnya. Nah tuh cuma diberi ku aing hayang gede, diberi gede gitu ya. Yang paling sadaya, nah makanya nikmat yang Allah berikan pada kita itu adalah besar, harus disyukuri. Nah, jelema anu yang harus ditakuti yang kedua ini adalah orang merasa kecil nikmat yang Allah berikan pada kita, sehingga la tuskuru bungan syukur letik aja lagi ya, letik ngajar sekolah guru gajinya 500.000, mending yang dapat sertifikasi bisa 1,5 juta ya. Pekerja MBG UMK anu ngumbahan piring, yang cuci piring gajinya 3.500.000 suka bunga UMK-nya ya. Ari nu ngajar unggal poe gajinya 500 per bulan, lain per poe per bulan. Jadi tapi itulah Indonesia, negeri kita ya, yang harusnya mendapatkan perhatian spesial guru-guru Jepang itu ya. Jepang itu perhatian terhadap guru di atas yang lain ya. Anggaran, kalau nggak salah, anggaran pendidikan di Indonesia hari ini disedot habis ku MBG. Akhirnya karena merasa kurang, MBG pemerintah ngolok ke Menteri Agama coba cari duit. Nah, Menteri Agama kita niangan duit ker menutupi kekurangan anggaran MBG. Akhirnya Menteri Agama mengeluarkan pengumuman apa? Semua
koropak masjid harus dilaporkan ke Menteri Agama, ke Kemenag, ya mungkin mempakasih ngalaprak tak Kemenag niangan masjid koropaknya berapa per bulan, misalnya masjid orang koropak 1 bulan 5 juta, sekian persen masukkan ke rekening Departemen Agama. Kenaan kenutupan kekurangan MBG anu jatana MBG ini adalah 15.000 nu tepi ka PM na penerima manfaat tejona paling 7.000-an kalau make snack mah paling 5.000-an bener tak? Gitu sih teh riwa-riwa tehnya lah Indonesia nikmat banyak di YouTube ya kira aku tuh ini bila perlu bubarkan MBG ngarusak nya eureunkeun MBG teh lah naon sababna emang aya positif na budak teh rajin sakola nah lamun teu sakola teu kabagian MBG si urang ketol ngaji sakola nanti kusaunang MBG. Saudara-saudara keluarga sedayana, yang kedua baliat. Ketika orang mendapatkan baliat, ia bakal jazua, berkeluh kesah. Jadi diberi ujian itu berkeluh kesah. Kemudian ketika diberikan taat, dia ujub. Ketika diberikan maksiat, dia tusyirru. Pertanyaan anak, kenapa tingkah yang kedua ini seperti ini? Karena naon? Min golabatihi lain golabati tilhawa. Jadi kusabab hawa mampu mengalahkan iman keluarga sadayana iya bahaya. Saur Ibnu Athaillah tongsian nomor hiji ya, apapun yang datang ke kita, nikmat datang ke kita, baliat datang ke kita, taat datang ke kita, kita hari ini bermaksiat, tongkeun kenapa Allah sudah siapkan solusinya ya. Tong dipikasian. Yang harus kita takuti adalah ketika iman kita dikalahkan oleh nafsu ya. Iman kita dikalahkan oleh nafsu. Kumaha risikona? Apa konsekuensi ketika iman kita dikalahkan oleh nafsu? Kita mendapatkan nikmat, kufur karena nikmat. Ketika kita mendapatkan ujian, jazua, berkeluh kesah. Ketika kita melaksanakan taat, ujub, getol berjamaah, getol ngajina. Yang suka bandingkan dirinya dengan yang lain, ngerasa ujub. Pak, ria masih bisa dihindari, Pak. Kalau ria masih bisa dihindari, karena ria lebih terkesan ke dohir, ya. Hayang katingali ku batur, hayang kapajah ku batur, ya. Masih bisa dihindari. Tapi masya Allah, Pak, kalau ujub tidak melibatkan orang lain. Sekali lagi, ujub itu tidak melibatkan orang lain, tidak ingin diperhatikan oleh orang lain, tidak ingin dinilai orang lain. Kalau yang ujub itu apa? Ujub itu adalah sesuatu yang timbul dan muncul di dalam kolbu kita, merasa bangga dengan taat kita. Ya. Salat aing, teu ngomong ngasaberin hati. Empoy babaturan salat, sama salat gitu kemarin khusus. Aing alhamdulillah lebih halus ya. Ngerasa salat orang lebih halus di batur. Tadi omong ke bantu. Ya. Tadi omong ke hanya kertek di hati, hanya bergumam dalam sanubari bahwa salat kita lebih baik dari orang lain. Saum kita lebih baik dari orang lain.
akhlak kita merasa lebih halus dari akhlaknya orang lain. Rasa inilah yang disebut ujub. Ini bahaya Pak, ini bahaya. Dan kata Rasulullah, hal yang paling sulit dalam menangkal hawa nafsu adalah ketika hawa nafsu masuk ke soidal kolbi. Soidal kolbi itu jeruan hati. Cek bahasa orang mas hati sanubari, hati yang paling dalam, ya, gitu, hati yang paling dalam itu yang paling susah. Kenapa? Karena ini tidak melibatkan orang lain, ya. Cukup bergumam ngerasa aing lebih halus di batur. Nah, atau dengan kata lain, kita merasa berbangga diri sudah beribadah, sudah melaksanakan taat ke Allah. Jadi taatna lamun geus dielehkeun mah iman aku hawa nafsu taatna begitu. Kemudian yang terakhir ahwal ini adalah maksiat. Jadi maksiat kalau imannya sudah dikalahkan oleh hawa nafsu, maka dia akan terus jauh dengan istighfar, akan jauh dengan taubat, mau taubat akhirnya cek bahasa Sunda tunggul dirarun, tatang dirempak, ngadulungsung kos pegu, lempang tepungkal pengkul kumaha ing terus. Nya hirup kadungsang dungsang. Bungan tobat, bungan jauh jeung istighfar. Lisannya tebase ku istighfar. Ibadah nanggeus tara, make tobat tara, ngadoa-doa can tara, salat tobat komo salat tobat. Harusnya salat tobat itu ngal poe nya. Sok ngal poe tak simkuring mah punten. Simkuring geus berijtihad dengan keseranganeun. Nya, simkuring geus berijtihad dengan soranganeun, naon ijtihad simkuring? Wajib keur simkuring salat kersimpuring ya unggul. Sanajan hukum aslina adalah sunat. Ngan kusabab simkuring ngarasa hirup loba dosa, maka ngarasa geus meujeuhna ieu. Nah, ijtihad dan salat tobat keur soranganeunna supaya naon? Supaya terus salat tobat tiap hari. Bisa banda maghrib. Jadi geus kabayangkeun lamun kira-kira Isya bakal sibuk pada maghrib salat tobat. Hari kira-kira nyantai pada Isya salat. Maghrib sibuk aya kegiatan, Isya sibuk aya kegiatan, angkel. Yang penting hari itu setiap hari kita melaksanakan salat tobat. Ya. Nah, rumasa loba dosa. Rumasa loba dosa, urang diajar salat tobat mumpung ku Allah dipasihankan lagi kene, mumpung ku Allah dipasihan irodah kene. Bala wargi sadayana terus harapannya mudah-mudahan ya hikmah anu ka 107 harus bisa menyadarkan kita, harus bisa memberikan petunjuk bagi kehidupan kita. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Cekap segitu, fattaqullaha mastata'tum. Billahi bisabillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.